Roza dîna amayene. Qulo vire, serê serra xo, roza ke amo dîna a roze nêzoneno. Ez kî nêzonon moa xo ra key bîne. Kes qîmet ci nêdêne ke. Heto jû ra kî wendena kam bîye, kam bese kerdêne hesabê waxt bicêro, cayê ra binusno. Ma ke mîsal bicêrê, talîyê domonunê nikay zof rind o. Îsala tenena beno rind. Gune rind vo. Rind ke nêbî, honde wendîs, honde gurayîs, honde zamat ontene çinay rê beno? Roza dîna amayena xo nêzonon, hama meraq kî kon. Rozê mi moa xo ra pers kerd, vake, "Dayê, ez çond serre derune?" Moa mi mi de nîyada, vake, "Ti hona domonê vijêrî ya." Ez heredîne, mi vake, "Heya, vaze hona domonê kurnika, domonê dangî ya." Huye vake, "Se vaj. Moa rê henî yo lazê mi, moa bena kokime, domon pîl nêbenê." Nika serrê mi 50 ra jêder ê êndî. 27îne de unîversîte qedêne, 27 serrî yo malimên kon. Honde mordem nas kerd, bîne wayîrê honde havalu, bîne wayîrê dostu, nêwastoxu. Odetê dîna o. Dostê îson ke estê, nêwastoxê xo kî benê. Honde televey kerd pîl, rusnay. Roze ame, moa xo kî berde fîste binê wele. Odetê na rozu, domon yenê pers kenê. Malimê ma, serê serra to kamcî roz a? Ti kamcî roze ama dîna? Moa mi yena era mi vîr, gire yeno kuno verê gula mi, kelacêr bo, nêzonon ke se kerine. Cüavê xo çitur bidîne? Malimê na sinata pêxamberu bena helqa, kuna vilê mi. Bîlanîye hermunê mi de bena baro de giran, bin de manon. Besenêkon hawa fîne. Ax ke yê rozê rindek, yê rozê delalî vêrdî ra şî, ma qîmet nêzona. Se beno ke reyna peyser bêrê. Reyna peyser bêrê.